Эпир ӗмӗтленни пурнӑҫланса пырать тесе. Вот хам пирки каласан, эп 17 ҫул ӗмӗтленеттӗмччӗ Чӑваш патшалӑх филармонине ҫӗнетес тесе. Паян ҫав ӗҫ пырать, строительсем питӗ лайӑх ӗҫлеҫҫӗ темелле. Унсӑр пуҫсӑр ытти театрсенче те эпир куратпӑр. Пӗр пысӑк театр та ҫук, ӑҫта эпир питӗ нумай кӑҫал укҫа хуман. Ҫӗнӗ экрансем, ҫӗнӗ аппаратура илетпӗр эпир. Ялсенче те вот паян каларӗ, нумай клубсем уҫнӑ. Ҫитес вӑхӑтра тата нумай клубсем уҫӑлмалла тесе тепӗр 18 клуб ялта. Эп шутлап вӑл питӗ лайӑх пулӑм тесе. Ҫавӑнпа пирӗн артистсенчен кӗтетпӗр ҫӗнӗ юрӑсем ҫеҫ.